Wel, mae wythnos arall wedi mynd heibio yn Super Rygbi Cymru a phencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru. Ac wrth gwrs, rydyn ni yma i ddod ar gorau o'r ddwy gystadleuaeth i chi. Dyma beth sydd i ddod. Colli yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru oedd hanes Llanymddyfri rownd diwetha, a maen nhw ar yr hewl unwaith eto yr wythnos yma i wynebu glenebwy. Bydd y gorau o weddill y gyngrair gyda ni chi hefyd, gan gynnwys Cwynt Caerfyrddin yn erbyn Caerdydd, Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Pontypool ac Abertawe yn erbyn Pen y Bont. Roedd yna 8 gêm ar draws pencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru, Uchafbwyntiau i ddod wrth i Goleg Llanymddyfri, pencampwr llynedd groesawu Coleg Llandrillo. Ond ein stop cyntaf yw Aberafan. Casnewydd oedd ar frig y tabl yn dod mewn i rownd 3, allan nhw ennill eu trydydd gêm yn olynol. Wythnos 3 o Super Rygbi Cymru. Gobeithio bod chi wedi mwynhau hyd yma. Mae Llanymddyfri wedi ffrwydro ar lwyfan Super Rygbi Cymru. O, byw mas, troi, tinio, yn sgorio ei ail gais. Heno tro niwe o flaen camerau S4C. Aberafan yn erbyn Casnewydd. Mae Casnewydd wedi dangos pa mor dda maen nhw'n gallu bod. Cais i Aberafan! O faes y Talbot Athletic. Amser ymuno and tîm Clwb, English language commentary is also available. Dyma lle mae Aberafan wedi bod yn bwerus. Sgar mes symud o'na yn symud. Y bachwr Cameron Lewis efo 2 i gefn. Ond Pied sy'n trio nofio i fyny trwy'r canol. Y dyfarnwr dweud bod yr gafal yn cael ei newid yn anghyfreithlon. Ed Dunford i'r rhif 10. Ni, os dwi'n cofio iddo ddim yn y brifysgol, yn cael ei nabod fel chwaraewr o licio rhedeg efo'r bel yn licio'r chwarae bach yn rhydd. Lle lle yn gorau troi at elfen eraill i gêm o'r rheolaeth tin. O, mae wedi dod ar y pys lle mae hwnna adlanu, yna gyfle, o, mae cael ei tharo ymlaen. Knock on then. Chydig yn lwc bron iawn yn mynd o blaid Aberafan. Ni gweld y kick just off y pist a wedyn fel pob canolwr da, mae fe'n dilyn y bil lan o'n anffodus eto, yn y mod falle yn un anodd i codi'r bil lan. Sgrym i Aberafan, fe enillon nhw gig gosb y tro dwytha. Honna am ni lawr i'r tir hefyd, ydy'r bel neu chwarae, yndi, dwi'n siŵr os di Aberafan eisiau chwarae, ond Roderick yn cario 2-1 i dynnu'r tir. Mae rhywun yn teimlo, os di Aberafan am ennill heddiw, mae rhaid cael rhywbeth o'r cymal yma, maen nhw wedi cholli hi. Maen nhw wedi bod yn y 220 am sawl cymal. Maen nhw wedi ildio'r meddiant yng nghysgod y pyst. Mae fe mor anodd yn dweud gyda'r y modau fel maen nhw. Mae'n rhaid bod pob pas yn berffaith. Mae Iwan Davies edrych am yr ystlys, ond dio ddim yn ei ddarganfod. Un ffordd mae'r prop Pentyn yn mynd Geraint James. Dyma lwyfan i Aberafan. Mae 220 sydd tu ôl iddyn nhw. A'r cic gosb yn dod. Four just stood there, he never got back. Dunford, yr ail gynnig at y pys wedi llithro heibio. Yn anffodus i Aberafan, mae'r sgôr yn parhau i aros yn ddi-sgôr a nitha'n agosau at hanner awr. O, hwnna i daro ymlaen. Hwnna ras am y bel. Aberafan cynta yna, nhw dan gymaint o bwysau, nhw'n aros i'r traed a dyna dyn nhw ddim yn neud. Ac o fewn chwinciad, mae Casnewydd o fewn o 220 ac am gael cyfle ddigon syml os ydym yna nhw i fynd at y pyst. A hwnna'n ddigon hawdd i'r maswr. Pwyntiau cynta'r noson.
O! Mae dros yr ystlys. A dyna'r hanner. Y chwipan wedi mynd gan y dyfarnwr ac am ddiweddgloi'r hanner cynta na. Aberafan wedi ymosod, wedi brwydro, wedi taflu bob dim at amddiffyn Casnewydd ma. Ond heb sgorio'r 1 pwynt. Ac mwy neu lai unig ymweliad Casnewydd i hanner neu 20 Aberafan. Fe lwydden nhw i ennill cigosb ac i enelu at y pys. Dim ceisia y tywydd yn dylanwadu. Aberafan dim, Casnewydd 3. Wrth i ni gyrraedd yr egwyl, fe ddaeth y dyfarnwyr i asesu cyflwr y cae, a gyda'r glaw yn ddibaid a'r dŵr ar y cae yn cynyddu, fe wnaethon nhw'r penderfyniad i ohirio'r gêm. Jason, your initial reaction to the news that, well, there was only one answer really, this game had to be postponed. Yeah, it's really disappointing, but, you know, we probably got to remember the safety of the players must come first, and you know, that's I think that's the opinion of everyone. It's an official's call. I think they sought advice as well with from outside, just for some experience. I think Ian Davis was involved, and you know, it's disappointing because I was quite enjoying it. You know, it was a proper game of chess, and you just felt the side that was making errors was probably going to lose the game. And you know, 3-0 half-time was probably a fair reflection, even though we had probably most of the territory. But yeah, disappointing. But you know, looking at the flip side of it, had we played and someone got injured, then you know, it would be a very different story. We've just spoken to Jason Ty, who agreed it was the correct decision tonight. Did you see that one come in, watching on in the first half? No, not really. I said to Jason for the game, credit to the groundsman here. It was unbelievable condition. It didn't look like it had even rained all day. So, but it's unfortunately it's just in that one corner and it just wasn't, you know, you've got to think about the players' safety. So yeah, it's the right call. Wel, fe nath y dyfarnwyr y penderfyniad yn go gyflym, Siwan, a'r penderfyniad cywir yn amlwg? Ie, fi'n credu oedd y penderfyniad cywir. Mae llawer o dŵr ar y ca ac yn wedig dan y coler arall, bwys y 22. Mae wedi fynd yn fwy o dŵr fyna. A bydd rhaid i diolgelwch y chwaraewr dod yn cyntaf. Os mae chwarae yn fynd fyna, mae fe'n cwpl o inches yn deep. So fi'n credu mae fe'n penderfyniad cywir, a fi'n credu maen nhw wedi cael siarad gyda llawer o pobl fan hyn heddi. Ian Davis sy'n edrych ar ôl y dyfarnwyr wedi fod yn y cysylltiadau hefyd. Yeah. Casnewydd falle'r ffefrynnau'n dod mewn i'r gêm, ond Aberafan, wel, so ni'n dominyddu'r hanner cynta yna, nhw'n wasraffus, Nathan? O'n sicr, a bydden nhw siŵr o fod yn fwy siomedig na Casnewydd bod y gêm wedi cael ei ohirio, oherwydd y ffaith. Nath nhw cymryd y gêm at Casnewydd o'r ddechrau. Gaethon nhw'r gorechafiaeth yn y scrum, yn y lein, ysgarmesau symudo, yr ardaloedd gwrthdaro. Felly ie, bydden nhw'n siomedig bod wedi cael ei gorhirio, ond beth mae cyfle wirioneddol dyn nhw'n mynd wythnos nesaf, draw i Casnewydd, a wneud yr un peth. Ie, y gêm yma wedi ohirio, ond roedd 4 gêm arall yn cael ei chwarae dros y penwythnos. Roedd sioc y mae Colwyn, Llanymddyfri yn colli yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru yn y gêm diwetha. Allan nhw daro nôl yn erbyn Glynebwy. Y tîm o Gwent ath â hi 25-17 y tro diwetha i nhw gwrdd. Cyfle fan hyn i Glynebwy i fwydo'r bêl mewn i'r sgrym. Wrth i John Evans aros yn bwyllog i'r bêl ddod yn ôl. Glynebwy sy'n gyda'r bêl. Evans yn bwydo'r bêl nôl i Lloyd. Lloyd ar bas yn fflat yn hyfryd i Ethan Phillips. Phillips yn deianc o'r dacl. A mae Phillips yn sgorio cais cyntaf yr ornest i Glynebwy. Rhys gyda'r bêl. Hughes yn ceisio mynd drwy'r dwylo. Mae'r bêl ar y llawr gan Berian Watkins. A Glynebwy sy'n ei chicio hi lawr y cae. Pwy sy'n mynd i fod gynta i'r bêl? Iwan Bowden sy'n defnyddio'i sgiliau pêl-droed. Mae'n dal i gicio'r bêl ac yn sgorio cais o'r safon uchaf. Rhys gyda'r bêl allan i'r blaenwyr mawr yn cario unwaith eto. Morgan Jones. Rhys yn pwyllo. Maynard ar bêl yn fflat yn hyfryd. Dwylo arbennig gan Berian Watkins yn darganfod Jamie Hughes ddim yn defnyddio'r gefnogaeth. Ond
amddiffyn Glynebwy sy'n ar chwal. Maynard, Hughes ar bell, y holl ffordd allan i'r asgellwr. Aaron Warren yn y gornel. Llanymddyfri ar y linell 5 medr, a pa mor aml da ni'n gweld y Porthmyn yn sgorio o'r sefyllfa yma. Taylor Davies gyda'r bêl yn ei grafangau. Ond amddiffyn Glynebwy yn wneud yn dda ar hyn o bryd. Mae'r olwyr yn dod i mewn. Rhodri Jones sy'n cynorthwyo. Mae Taylor Davies yn mynd yn agosach ac yn agosach i'r llinell cais. A dyna ni, cais arall i Taylor Davies. Glynebwy gyda'r bêl, hyfryd gan y bachwr Joe Franchi, y capten heddiw yma i'r tîm. A maen nhw'n ceisio defnyddio y sgarmau symudol fel arf eu hunain. Y Porthmyn yn wneud yn dda ar hyn o bryd i stopio Glynebwy. Maen nhw'n dal i ddod gyda'r olwyr yn dod i mewn bellach. Dom Franchi yn ei chanol hi. Mae'r dyfarnwr yn cael golwg go iawn ar y sgarmau symudol yma. Mae yn dechrau dirywio i Glynebwy. Mae'r bêl dal yn fyw a dal i mynd ymlaen. Dyma ni felly John Evans yn cael y bêl allan i Matt Jones. Jones yn ceisio curo'r amddiffynwr. Nôl i Iwan Bowden sy'n sgorio ei ail gais o'r gêm. Glynebwy ar hyn o bryd ar y blaen 28 pwynt i 15. Ceto yn ceisio defnyddio y sgarmau symudol i wrthio'n ddod mewn i hanner Llanymddyfri. Pwyllo gan Joe Franchi yng nghefn y sgarmau symudol. Mae Llanymddyfri yn un dda i ddinistrio honne. Lee Rees yn ceisio tynnu Joe Franchi i'r tir. Talcen caled i'r mewnwr. Braich allan gan y dyfarnwr eto fan hyn. Felly cyfle yn chwarae rhydd i Glynebwy. A'r dyfarnwr yn chwythu, ond yn mynd yn sydyn ma. John Evans yn ochr gamu unwaith yn curo'r amddiffynwr. Mae'n mynd i ymestyn am y llinell gais. Mae'r dyfarnwr yn mynd i gael sgwrs fach sydyn gyda'r dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr agosa yma. Chwaraewyr Glynebwy yn sicr bod hwnna'n gais. Dwi'n siŵr bod John Evans yn siŵr bod hi'n gais. A mae Tom Spurrier yn hapus i roed y cais. Mae yna fynydd yn fan hyn i'r Porthmyn i geisio dringo. Ac yn lle mynd i'r gornel tro yma, y tap sydyn. A Dyla Fale sy'n mynd tro cynta. Mantais arall yw hi i'r Porthmyn. Cyn cario ymlaen i ddefnyddio'r boes mawr yn ymestyn yr holl ffordd am gais. Evan Sheldon. Oes na ddigon o amser fan hyn i Llanymddyfri ddod yn ôl. Cicos by'r Porthmyn. Rees yn mynd yn sydyn. Hughes yn dilyn i basi hun. Gwaith da gan y Porthmyn. Y bêl yn cyrraedd Clwb. Baldwin sy'n bylchu'n effeithiol ac yn ochr gamu'n hyfryd. Cefnogaeth gan Lee Rees. A mae Lee Rees gyda aceri o le o'i flaen o ar ei 350fed ymddangosiad i'r clwb. Mae'n ei gais. Munudau sy'n ar ôl ar y cloc yma'n hyn. A mae Glynebwy yn geisio selio'r buddigoliaeth yma'n hyn. A mae'n gicosp i'r tîm cartref. Cyfle enfawr i fynd am y pist i sicrhau'r fuddugoliaeth. Evan Lloyd, dydy o ddim yn methu'n aml o'r sefyllfa yna, arbennig gan y maswr heddiw. A dyna ni Glynebwy sy'n fuddugoliaeth enfawr i'r tîm cartref yn meiddi Llanymddyfri 38-29. Siomedig, cynlandiad i ddim yn disgwyl, ond perfformiad bach yn wych yn wrthdotha, ond mae lot o ffordd gyda i mynd i cael y perfformiad ni'n disgwyl. Very pleasing result, Griff. Happy to get the win against a good Llanymddyfri outfit who won the league last year. Clwb boys newid ni, so just cael gweithio'n galed, gobeithio bydd bach mwy o ni cael bêl bach yn wych a ni chi gofyn mwy o cwestiynau am ddiffyn. We go into every game looking to play, always looking to stay positive, and then it's great to get the rewards then of getting the extra points because I think they're going to make a massive difference at the end of the season. At y tair gêm ola yn y gyngred felly, dyma'r gorau o be ddigwyddodd. Wythnos hon fe deithiodd Pontypool i fyny'r gogledd i wynebu RGC yr wythnos yma. Morgan Allen sgoriodd cais cynta'r gêm i roi Pontypool ar y blaen. Ond fe darodd RGC nôl gyda chais hyfryd, dwylo da gan yr olwyr ac yna Dian Jones yn darganfod bwlch yn amddiffyn Pwla i groesi'r gwyngalch. Cais a fydd yn sicr ar restr fer cais y tymor gan Pontypool gyda Kieran Meek a'r gic lle traws berffaith i Marcus Jones gasglu, cyn iddo yntau roi cic fer i lawr y cae cyn tirio i'r ymwelwyr.
gorffeniad y tymor yw'r unig ffordd i ddisgrifio cais nesaf RGC. Rhys Tudor yn plymio'n arwrol mwyn tirio yn y gornel. Mae hon yn un sy'n aros yn y co. Wrth i'r gêm ddiweddu sgoriodd y gogs y cais yma i sicrhau pwyntiau llawn ar eu tomen eu hunan. Dros 100 o bwyntiau yn gêm i'w chofio, a RGC yn fuddigol. Daeth sioc y rownd hon yn y parc yng Nghaerfyrddin, wrth i'r Cwins giro Caerdydd gyda phwynt bonus. Daeth cais cynta'r gêm i Gaerfyrddin yn bwyllo gymyn trwy'r cymalau cyn i'r bachwr Lewis Morgan ddefnyddio ei bwer i groesi. Fe darodd Caerdydd nôl gyda chais wedi greu yn grefftus gan yr olwyr. Dwylo da i ledi'r bel i Matty Young mewn digon o wagle i groesi yn esmwyth. Ond yn yr ail hanner fe dangosodd Caerfyrddin ei bod nhw yn barod i fynd ben gyda'r gorau. Buddigoliaeth a phwynt bonus y cais yma gan Iori Badham yn selio 5 pwynt i'r Cwins. Sgôr terfynol, Cwins Caerfyrddin 31, Caerdydd 19. Gêm ddarbu i'r rhanbarth y gweilch oddi yn San Helen ar y penwythnos, gyda Pen y Bont yn herio Abertawe. Pen y Bont ath ar y blaen yn gynnar yn y gêm, Ed Hawley yn llwyddo i ddadlwytho yn effeithiol i Thomas Jevons cyn gosod y maswr Ben Burnell i sgorio'n rhwydd i'r ymwelwyr. Hynny fe ath Abertawe ar y blaen yn yr ail hanner. Brandon Wood yn rhoi cic tu ôl i amddiffyn Pen y Bont wedi fersur yn berffedd i Matthew Aubrey i orffen y hyfryd i'r tîm cartre. Y munud ola y gêm fe lwyddodd Pen y Bont i ddwyn y fuddigoliaeth gyda symudiad slic i lawr yr asgell, gyda Ed Hawley yn dadlwytho i Jake Thomas a chefnogaeth amserol Chris Williams y tu ôl iddo fe yn sicrhau fuddigoliaeth gyntaf Pen y Bont o'r tymor. Y sgôr terfynol Abertawe 24, Pen y Bont 27. Efallai bod y glaw wedi sbwylo pethau i Aberafon a Chasnewydd, ond bydd y gêm hon yn cael ei ail gynnal o'r cychwyn hwyrach yn y tymor. Ennill oedd hanes y 3 tîm cartre, ond Abertawe yn dal i aros am ei fuddigoliaeth gyntaf. Felly, dyma siŵr mae'r tabl yn edrych. Casnewydd ar y brig gyda gêm mewn llaw, tra bod RGC, Caerdydd a Cwins Caerfyrddin y tu ôl yn rhannu'r un pwyntiau. Ond megis cychwyn yw'r tymor a mae yna gyfle i'r 4 tîm ar y gwaelod i dal brwydro nôl fyny. Felly mae rownd 3 o Super Rygbi Cymru wedi dod i ben yn barod, ble mae'r amser wedi mynd. Ond ymunwch yn ni nos Iau, fe fyddwn ni'n fyw o Ben y Bont pan fyddwn nhw'n mynd ben ag Abertawe unwaith eto, ac fe fyddwn ni'n ôl gyda Uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru a phencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru nos Fawrth. Nôl at wythnos yma felly, Coleg Llanymddyfri yw pencampwr presennol y bencampwriaeth ysgolion a cholegau. Roedden nhw'n croesawu Coleg Llanryllo i Sir Gaerfyrddin. Llanryllo y meddu ar y bel yn brwydro mewn i amddiffyn Llanymddyfri. A nhw sy'n ennill y bel, mae'r bel yn cael ei daflu mas i'r asgell. Archie Talbot yn derbyn hi ac yn dangos i bwer a'i gyflymdra i wneud i tuag at y llinell ac i sgorio y sgôr gyntaf i Llanryllo ac yn y gêm. Y bel yn cael ei bwydo mewn i sgrym Llanymddyfri, sgrym cadarn yn gwobrwyo Thomas Williams yr ysgellwr gyda'r bel a chais cyntaf y tîm gartre. Louis Cooper yn bwydo'r sgrym ac yn aros amdani mae Carwyn Leggett-Jones. Mae'r bel yn mynd yn syth i'r capten Griff Watkins sy'n pweru drosodd unwaith eto am yr ail gais i'r tîm adre. Llanymddyfri yn arwen o 2 bwynt yn unig. Sam Gardner yn gwthio mlaen. Hefyd Ollie Lewis. Dwi ddim cweit yn gallu darganfod y llinell na. Ond mae Llyr James yn llwyddo i groesi i roi Llanymddyfri ar y blaen o 7 pwynt. Kai Kinsey, y cefnwr yn bwydo, Brian Cymanga sy'n pweru drosodd i ennill i pwynt bonus. Mae angen Llanryllo i ffeindio'i rhythm, ond mae'r rhythm ar hyn o bryd yn nwylo Llanymddyfri ac Owen Griffiths sy'n mynd drosodd am ddechreuad perffaith i'r ail hanner. Llanryllo yn ceisio'i gorau ambell i corff blinedig na, ond Brychan Hopkin yn bwydo nhw a Harris, yr eilydd yn croesi yn y gornel.
Mae Llanymddyfri wedi manteisio yn yr ail hanner yma ar ei ffitrwydd, a'i sgiliau, a'i pŵer yn amlwg fan hyn. Alfie Luger yn mynd am y llinell, ond mae'r bêl yn dal i fod yn fyw, ond Hudson Nevin sy'n hawlio'r cais. Sgrym Llandrillo, y bêl yn rhydd fyna, ond maen nhw dal yn ei chwarae hi. Maen nhw angen cais i orffen y gêm yma gyda Gwen. Mae'r bêl yn mynd mas ac yn ffeindio ei hun yn nwylo Jack Williams sy'n dawnsio dros y llinell, a dyna'n union beth oedd angen ar Llandrillo. Sgôr terfynol, Coleg Llanymddyfri 43-15 i Coleg Llandrillo. We knew it was going to be a tough game today against a Llandrillo team who had a tough game last week. So there'd be a bit of rebound, and we found that in the first 10-15 minutes where they pulled away with an early try. But that almost helped us focus on the game and get back into things. And yeah, by the end of the game, we managed to use all our bench and come away with a bonus point victory. Siomedig yn cylyniad, dwi'n meddwl. Da ni reit ymwybodol, oedden ni'n methu cwbl o hogiau'n anffodus. A i fod yn deg ar y hogiau ddoth fewn, nath nhw roi shift fewn. Dwi'n meddwl yr gwahaniaeth, just bach o quality yn y diwedd, dwi'n meddwl nath roi ti oedden nhw'n i bacs nhw eitha siarp, a dwi'n meddwl yna lle y gwahaniaeth yn y diwedd. Coleg Llanymddyfri gyda'i hael fuddugoliaeth yn olynol i ddechrau'r tymor. Dechrau da i'r pencampwyr presennol sy'n ceisio amddiffyn eu teitl. Roedd yna 2 gêm arall yn adran A. Yn heol sardus, roedd Coleg y Cymoedd yn mynd am ei buddugoliaeth cyntaf o'r tymor, ond ei gwrthwynebwyr o'r gorllewin aeth adref gyda'r fuddugoliaeth. Y cais yma yn dod gan yr wythwr Osian Williams, Coleg y Cymoedd 10, Coleg Sir Gar 14. Ar ôl buddugoliaeth swmpus wsos dwythaf, ath yr ysgol yr Eglwys Newydd i Goleg Gwyr a chipio buddugoliaeth arall. Y canolwr Jack Jones gyda cais gorau'r gêm. Coleg Gwyr Abertawe 17, ysgol uwchradd yr Eglwys Newydd 20. Roedd hi'n ddiwrnod y darbu yn y brifddinas. Ysgol gyfun Glantaf yn erbyn Coleg Caerdydd ar Fro. Glantaf ddechreuodd gyflymad gyda'r cais cynnar yn dod gan yr asgellwr chwym, Joseph Jones, yn y gornel chwith. Fe ddaeth Coleg Caerdydd nôl i'r gêm yn yr ail hanner gyda cais o'r safon uchaf gan yr olwyr a Finn Hart yn gorffen yn hyfryd yn y gornel. Hynny, llwyddodd Glantaf i gadw mlaen ar y mantais ac yn ennill gefn wrth gefn ym Mharc yr Arfau. Glantaf 20, Coleg Caerdydd ar Fro 12. Felly dyma sut mae'r tabl yn edrych ar ôl pethefnos o gemau. Y 4 tîm ucha wedi curo y 2 gêm gyntaf ac y 4 yn chwarae ei gilydd wythnos yma. Llanymddyfri yn erbyn ysgol uwchradd yr Eglwys Newydd a Glantaf yn herio Coleg Sir Gar. Mae'n wythnos bwysig yn y gynghrair. Mae pethau'n poethi yn adran A. Cofiwch bod y 4 ucha yn mynd mewn i'r rowndiau terfynol ar ddiwedd y tymor i benderfynu'r pencampwyr. Roedd 4 gêm yn adran B hefyd. Dyma popeth sydd angen i chi wybod. Mae Dyffryn Aman wedi dechrau'r tymor yn berffaith gan gipio 10 pwynt o'r 2 gêm agoriadol. Y cais yma gan yr wythwr Cal Howell oedd y gorau o'r ceisiau wrth iddynt sicrhau buddugoliaeth oddi cartre. Sgôr terfynol, Coleg Rhys 5, Dyffryn Aman 26. Mae Coleg Sir Benfro hefyd yn aros am bwyntiau cyntaf tymor ar ôl i Goleg Pen-y-bont sicrhau buddugoliaeth a phwynt bonus ar ei taith i'r gorllewin. Daeth cais gorau'r prynhawn o bas clyfar gan Mac Williams at Harry Wyn. Coleg Sir Benfro 3, Coleg Pen-y-bont 24. Dechreuodd Coleg Nedd Port Talbot i tymor gyda cholled fawr oddi cartre i Ben-y-bont, a pharhau nath y dechrau sigledig yn erbyn Coleg Gwent. Gwelwyd sgiliau unigol arbennig gan y maswr William Ford i sgorio o dan y pist. Sicrhaodd Coleg Gwent y fuddugoliaeth a phwynt bonus. Coleg Castell Nedd Port Talbot 12, Coleg Gwent 33. Ar ôl colli wythnos diwetha, fe lwyddodd y Sylfera i sicrhau i buddugoliaeth gyntaf yn erbyn ysgol uwchradd Casnewydd. Ath y mewnwr Aled Evans ar ben ei hunan i sgorio cais arbennig i'r tîm cartre. Ysgol uwchradd y Sylfera 24, Ysgol uwchradd Casnewydd 14. Felly, 2 rownd eisoes wedi bod, ond Dyffryn Aman a Phen-y-bont yw'r ddau ar y brig. A'r ddau yma fydd yn wynebu gilydd yr wythnos hon, gêm a fydd yn siŵr o fod yr un i'w wylio wrth i'r frwydr am y flaenoriaeth barhau. A'r 3 tîm ar y gwaelod yn dal i chwilio am fuddugoliaeth.
Dyna ni am yr wythnos yma ar y clwb rygbi, o lot mwy i ddod ar S4C. Uchafbwyntiau o'r gêm rhwng Fiorentina a'r Seintiau Newydd nos Iau. Mwy o sgorio nos Wener wrth i Ben y Bont croesawu y Bari am y 2 gêm o'r bencampwriaeth rygbi unedig i chi dydd Sadwrn. Y 20 erbyn y Sharks a Munster sy'n croesawu'r Gwych. Ac os nad yw hynny'n ddigon, peidiwch anghofio ymuno â ni nos Iau pan fyddwn ni'n fyw o Ben y Bont gyda Abertawe yn neud y siwrne i Gaerbragdy. Fe welwn i chi yna.